Бүлүк орат кийин болоса тыгар эби бирактаын педагогтарын улуустагы быстапката терелинне. Быстапкага арыйон оскуаларыттан, охияннарыттан оголар ушталларын охуктара. Ситихилерин тоғылур мекте суруктар турдулар. Техническая аймникинин веренетчите оңорон тахарбыт масынатын мустубут жан сергесенге эрэ көрөр. Манна масынэрэ болу дуа самолет, луноход, ракета, эмие баалар. Онтон маны барытын бүлүк оратыгар 2-2 сыллахтан үлэлгир техническая аймникинин педагогтара үйрэтэллэр. Бигитерликте 11 кружогы гитар, кумахаттан сагаланнар, арас материалтан, камар, сүйрер, көтөр моделлер оңоролла. Онтан арахсан барар, авиамоделирование, ракетамоделирование, автомоделирование, судомоделирование ден, спорт технический көрүмөн, бары көрүмөнөн көрөктөйгө кыттабыт, республика кумат министрлиги. Өрісуңор первей күлет физмат қайсқалақ орта сқолата сүйіз алтыуын өрінәтчілік саңа өрақ жылын сағалары білімненер. Сайын ұстата осқолаға мастерскай тұтылы бұд. Оның әбі өрақ тәйін манына өсі сайды ден директор Сардана Томская бәлетейір. Беги, осколовтер, эви урахтахен, сюдахенник, утуларди Канада, будущее матоне техническое направление на Лилиара Улрубут. Он вот он Улрубут, Уксюн, Ол, Бухитанан, Палар, направление Лара, физика, математика. Он дирюник, Ол, Утунен, Лилиар Петен, Буланахпут. Бұқұрдық қаз берді оғытелілтеті әбі үйрақты әхінен тоққанлық ұйтарын көрдірер бұстапқа Ленин болосы тұғар тұрда. Маны тәңе бүкін педагогтар мастер-кластары берділер, үйеріне әтчілер кенсердері болла. Аян үйрақа дейін бұл біліңі біремеға әрденер федеральның государственна бірсабатыны стандартқа сөпті бәрі біт, ити проегі толкүлдан тағарды біт. Бүлі орайонығыр әбі үйріқті әхінсілігір сетихи да әлбәқ ол күрдің оғылар арас конкурстарға күтті бұттарын тоғылыр әғірді сұруқтар, кубақтар бұ бұстапқаға әме тұрдылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха.